Pamiarsa, generasi muda Bali ri tepengan mangkin sampun sayan uning indik tetuek Tumpek Landep sane nenten wantah ngotonin motor kemanten. Tumpek Landep ring sajeroning ngaturang srada bakti majeng Hyang Siwa Pasupati, mangdane i manusa kaicen pikayunan sane lanying tur ngulati kahanan utawi ngembasang iptek ring sajeroning ngwantu kauripan. Manut Humas Peradah Bali, Yustika Astawa, Tumpek mangda katelebang ring sajeroning pamargi srada bakti majeng Sang Hyang Siwa Pasupati utawi Taksu, sapisanan ngulati karahayuan ring kawentenan iptek anggen ngwantu kauripan i manusa. Tirta Siwa Pasupati katunas ring mrajan raris kasiratang ring palinggihan wiadin prabotan. Manut dane, pariwana Bali mangdane sida kukuh tur teleb ring filsafat antuk ngruruh pangruhan, taki-takining sewaka guna widya. Tetujonnyane antuk ngwetuang SDM sane mapangruh, teleb, tur waged. Yang kita ketahui oleh generasi muda itu hanya sebatas oton motor, mobil, dan alat-alat teknologi. Akan tetapi, esensi dari Tumpek Landep itulah pemujaan kepada Ida Sang Hyang Siwa Pasupati, yang dimana beliau adalah sebagai Sang Hyang Taksu yang memberikan pemuliaan, yang memberikan wara nugrahanya kepada kita semua. Nah, salah satunya di sini motor misalnya. Motor ini kan mempermudah kita dalam suatu pelaksanaan atau pekerjaan kita. Nah, inilah yang kita muliakan, kita memohon kepada Ida Sang Hyang Pasupati, mohon wara nugraha Ida. Nah, nunas tirta, nah, ini tirta inilah yang kita gunakan untuk membersihkan agar kita ketika di jalan mendapatkan kerahayuan. Yustika ngwewehin tios matetujon nincapang tur nincapang pikayunan, para yowanane taler mangdane sida manggih kaluihan wacika saha kayika ring sajeroning nampenin makudang-kudang pikobet ring galah pungkuran. Agus Sudiatmika, Bali TV.